Azul, azul, akka tettwalim, d agu, d asemmiḍ dakini, Krim Belqasem, quartier Krim Belqasem, la nouvelle ville, temdint n Tizi Uzzu. Muqel, mi ara wen-id-iniɣ d asemmiḍ, d aqerrif diɣen, ha? Lweqt i ttfilmiɣ akka ttṣewwir akini, yewwet uqerrif ar iḍudan, ar ufus. Voilà. Aql-aɣ i Krim Belqasem. Quartier Krim Belqasem, quartier ajdid i d-innulfan i temdint n Tizi Uzzu seg wassen-agi ineggura. Voilà. Yiwen quartier yettimɣuren. Yettimɣuren ar zdat. Nniɣ-as ad wen-d-nceyyeɛ ttṣawṛa akini. Ad tent-id-twalim. Twalam d agu, seddaw n wagu. Voilà, d ass n ssebt, 13 yennayer, janvier 2024, ar tufat.